Namo Triratnaya. Uposthit onuttor, ei, sramon ebong dayok dayika bekkunore moitrimoy shubechcha. Ecche olode Subo Bonobhanter porinirban dibos, 8 bojor pul, oi 9 bojor, noi bar otte ai. Te ama idu otte palito otte iyan tin bar, tin bar noi ni? Idu tin bar, mane bana idu noi, protiti iyet, iyan bhikkhu songhor porikolponai ebong alochonar maddhome eibabe nirdesona diye oye. Jonmodin Bono Biharot obo, bekkun ebak, bhikkhu songho egotrito obak. Te hono hono ek maje dibar jana sombhob noi, hai hai, duro manuj, duro igunor. Te senottei ja ja elakat golle oi je buro buri than, tarayo ontoto sidu suni paribak, Bonobhanter iyeni suni paribak. Ei se uddicche ei tin bar, eibar soho tin bar or, ecche bohut jagat or. Manye idu obossoi jak jomok guri oi. Te idu jehetu manuchun ekkena gorib, te se karone ontoto salam talam phul dinei salam gurinei dhormo alochona ole Bonobhantere pujinei hone hi lab gojje siyeni ole suno suni ok. Jahate bobissot porojormo gune hobor penei tara aro dharmik oi paron, data oi paron, tarayo laboban oi paron, nirbanot jebar hetu oi pare, ei se uddicche ai. Te ikkine olode ei Subankar Chakmar ebong onnanno satro satri ebong obhibhabok bekkunor uddicche hojatte ai. Te jibon solakale onek songram guri ja poregoi. Se songramani bekkani sothik bhabe guri ja poregoi, niyai bhabe guri ja poregoi. Se beniti guri solile odo noi, setei nitiban gurinei songram guri ja poregoi. Ponchosil pala poribo, prani hotta hoite biroto, je hono pranire dil dondo ostro sostro prohar guri no paribo. Tar pore olode suri kormo hoite biroto, je hono sur ai. Te haro jinis no dorana, haro jinis oamakke guri no lona. Tar pore olode mitte kamachar hoite biroto. Tar pore olode mije hoda hoite biroto, bed bakko hoite biroto, pesun bakko hoite biroto, somprolap bakko hoite biroto. Bed mane hojje lagei didi. Tar pore korkos bakko te oi gel didi, gel, gel, oja obaj. Somprolap bakko otte olode nana babotte oi, ton ekko, ton mukko, umuk sumuk sola suli ai. Siyen olode somprolap bakko, to sorbo. Otoba babo name, pobore dagon. Pobore babo name dagon de o. Anando Munire dagon de, ta babo name hi di? Ei? Rango Humor. Ta Anando Munire dagon de Rango Humor. Ei siyeni olode somprolap bakko oi. Mane hono hajot no oi je. Siyenittun biroto ta puribo. Tar pore nesa pan, ei je mod, heroin, ganja, ei aping, hanji, mod, ja hissu age o. Ekdagi mod no an bile hanji an. Mane hanjiyo bad de puribo. Modo bad de puribo. Prani hottagan oi je Joga Siddhi Bhantettun sunyonge. Te sei prani hotta bile guri no pare, ikke Joga Siddhi Bhante durbol oye. Huro juj hene haba jai tare. Di bappu de bile tana tani guri huroi, no loribo tana tani guri huroi bile, iye guri don de, habile haba oi hor, tana tani guri huroi, iye guri jon de. Iye mare fel don de. Oi mane habile haba oi. Te ikkine siyot bana bile habile noi. Mone ole tumi muol loi maro, mone ole jadu dinei maro, mone ole poro ade maro, je obo. Poro ade yo guri no paribo, nijeyo guri no paribo, manjore order di no paribo, onumodon o guri no paribo, huji oi no paribo. Umugore bile umuge majjegoi, huji ong, huji ong hoi no paribo. Tar pore bile salan dinedi, boiddo durinei, siyeni no paribo. Motamoti paccha nahi protiti eje. Onumodon, huji ole no paribo. Gom oye ole no paribo. Ei, hintu punyoani sebabe gora puribo. Ekjone punyo gorer, gom oye. Ekjone bile nombor bej peye, gom oye. Oi hingse ole no obo. Ei senne ekjone unnoti oye, hingse ole no obo, gom oye hoi puribo. Te ikkene olode sei uddecche gurinei songram nitibo sala thik tha puribo ebong bor manjore sonman gora puribo, gurujon sonman gora puribo, tar pore bap ma sonman gora puribo, sroddha gora puribo, tar pore olode hoda suno puribo, aro olode iye tenga poije, ai biyoi poije nei, iye gora puribo, sola puribo. Se manje bile bor bor mobile phone doi iye beradon, mottun no lagibo, siyan hole no obo. Se gaj beji, jaga beji mobile phone lole no obo. Bujode? Te iye aro olode ma bappuneyo pobor proti bej iye gorle no obo, doya miye gorleyo bej no obo, aro ha iye bej sip purileyo no obo, mane aro bej kora sason gorleyo no obo. Sasonan normal thebo, te aro muhurter jiyan porane mager, mane gurutto nei, iye boi toi siyeni do proyojon, siyeni do lagibo. Hintu onnanno jinis ai, onnanno jinis joda ho, mane siyen no, apatoto iye no peleyo sole. Jibe boi, hata, holom siyen nischit lage, siyen hintu lagibo joda somoi. Te jiyan mane no peleyo sole, siyen poredi peleyo sole, siyen hintu logot porane logot loi dile, siyen oile hoti oi. Mane poredi bile side onnoi di, bojong onnoi di poredi. Ei senotte sei ma bappuno giyani puribo ebong se ma bap satro satri gom develop obatte Anando name idu bhikkhu age, bhikkhu. Tare attotte amontron gurinei guri, iye guri tomar obhibhabok, tar pore tomar puo sagundo milinei mili suni paribagi. Jemon uggo manje satro, te bile mane naj di muribar sar, ta bile ekka hi hoda hoye. Hi hoda hoye siyen doi. Te olode to abe eto bojor song tore pali ejer, gum mut hajei di ejer, ei guri ejer, to hodan ekkana suni sojjo no ona tor. Iye suni no parana, tore edok bojor pali ejer. Te je tore gom obatte hoye diye. Te iye dok, iye ekkena hoda hoye diye, te siyen tor sojjo no ona, mani ni no parana. Ei je annyori. Te olode lega pora parijeunore sohojogita gore, bor bor iye manuj ba se anye hono pai nahi sindi sohojogita gore, te iyo hoda di sohojogita gore. Te tareyo anine ani maje moddhe iye guriba. Hintu tu iye oi gelle aro dagedi kothin jora dicche gobi jiye oyo. Gobi jiye. Te idu ekbar ta bebutto anine bo Ingrejidi. Ingrejidi ekkana ta bebuttor ei jibon kahini sunelode. Recording guribatte ai mui. Te iye siyot do ecche, siyan last ecche de. Te ebar olode more barede iye Hagrasurittun iye pitte utte gidi siyot. Te oi ekkana agroho gora puribo de ai. Te ei siyan te mui siddur bej dole hoi no janong. Te tara dole hoi di janon de ai siyeni. Te jai hok, ei siyeni tumi obhibhabok siyeniyo gyan lagibo, satro satri bobosa tomaro gyan lagibo. Oi anecche mane iyan porane mair, uyan porane mair hole no obo. Nijo ma bappuno ekka rini sa puribo, se onusare sola puribo. Te oi poredi jon dhormo aro bor obak oi sekke mane ajai gurinei toma ma babore saleba, toma adam paleba, toma dej paleba, toma dhormo paleba, dan diba, jemon mone gorot iye Manik Lale dijon porai satro. Tar pore olode bojore bojore tenga de bile lakh mulu. Te Moni Sobon Dewan, teyo bojore 1 lakh de. Tar pore se bade aro Sagor duon, maje 1000. Senne aro jara lega pora sittun gurinei develop oye noi, dej bidej oye noi, siguneyo duon. Tar pore oi je ei Bimol Diccho Bhante, Bodhicariyot Kolkata. Tarayo sebabe jara develop oyon, nije develop oyon, te tarayo iye tara sebabe padan ba tar protisthananore padan siyan ye ai. Te mui ode siyan ye sangor, hintu do iye siddur dole develop oi no paror. Te dole dale pattayo no don aro. Te oi senotte kritoggota sigar gorana, siyeniyo lagibo. Aro olode tumi sahajjo guribade, more upokar guribo, se ajai no guriba aro. Hi abile hona? Te judi debela oi, tomare judi rini no jai, tumi dukko pebade hoite. Tumi hobade mui ekko somajo manuj, daitto age, mui parongor, hi gorim bi, se babe. Te giyani te, giyan thele te guribo, giyan no thele no guribo. Te o tara se babe habe di janon goronde, mui do se magiyo no parong, hoiyo no janong, motto lajo gore goi. Siyen olode mo loge thele sompurno giyan de sola porede ai. Mui honge bana iyen gorana usit, ubon gorana usit, senne honge ai. Te tarare ibo senne ole no bujo, ei goro hobore. Te Dharmaratna hoide, tumi edo bojor aro ta hab bab so ai no bujo ni. Hiyenne guri hoi te, hiyenne guri hi. Te tare yo honge tui ganun ekkena more sunecchi na. Te je odot, te bile lajai bile aro, ar lajele ekjon manuj duri no pare. Mondhumala ok, ba jekono ok, gulo ok, jekono ok duri duri hoito buro soromon ok, ba ongo joi ok, jara tara san tarare hole hoi guri pare do je. Te siyan ni ai. Te ekkene iyot iyare upohar diya jatte olode kisu boi. Te boiyun ekkene ei muhutte iyo judi te puri no pare ba no buji, sigun dole sumuri thebe, sumuri thobe, ebong ecche tarikko ligi thebe, ebong hi upolokke por siyen ligi thebe. Tui do ligi no janibi, ittun ekko uccho sikkito manuj dinedi ligi thoba. Uccho sikkito ole no janon je je. Siyen ekkan sorsa yo lage. Jemon muiyo ebo ligi no janong. Ui bana hobor pange oye noi. Bujode, ene mui ebo sahittik noi. Ui manjo ine hobor pange mui bana. Dol oye, dol noi. Te Mol Biyajore lega jedong ekkan no degayo aro bana ligi te nabile oye na ekka sadi. Siyan noi. Te ganno yo te nuo joriye bili ekka suni sadi. Dol oye na noi. Siyen hone. Te siyen ole huttun mui hom ekkan te guribo ekkan. Jemon Monika Diary thik gojjong, tara Bandarban beradon doi, te siyen obo ni. Te ei siyeni bekkani jiyen hoda siyen thik lai, bedirikki ole moton gorom udi jai. Gorome ekkore bek thokke mukke bekkani huli tulungi gorome. Te ikkine siyen ye gorom noi para. Sob somoi tomattun ukkare tha puribo, ebong hilleyo hojeyede idu balokkani iye age, iye sor gora puribo. Te tomar onusthan sulite te soron dara loi iye ghor surur, indi sil or, iye goror ei sei. Te no obo do. Indi video-t udi jalloi goda siyeni. Te iye manar ni. Te manjo iyeni seba ikke do digital jug, nitto dega jai Facebook-ot. Iye, Hagarasuri Dharmapur hiyanni, omugo hiyong hiyanni, hiyanni guri onusthan gottak. Siyeni ai sorasori o dege. Te jai hok, ei ye se, ei ye hi name? Subhankar hudu darebar hona kena? Dara, dara, dara. Tara seyara ekka sadong manye. Attan jur gurinei iyan gorno. Tar pore olode, hoda sun, hoda sun. Aro iyot je boi upohar diye jar, dhormo boi, dhormo boi aro onyo onyo upodes boi ai, bibinno gom hoda age. Iyeni boiyun ecche tarikko ligi thebe bile mui umuk upolokke o etto mui puruskar peyong. Siyan ekka monot huji ragenei, utsahomulok gurinei lega pora guri paroj para. Te kisu aro tengayo de oye upohar, sigun de tor proyojoniyo jinis lobede ai. Te iyen hone oi sej guri dilung, bekkun sadhubad do. Sadhu, sadhu, sadhu. Te tara ma bappuno kadaro.